Troxy kebra hiniang deng Bharat Swatin ke longar ni katalon jia phan March pas ka Charlie kapang cheng. School lang dun data chok hemle lo chelang not wrong checking list high school athan bang. New Delhi along kapado All India Indigenous Writers Festival along Lamet po tok bang Joy Singh tok bi chetong dun. Kardom Karbi prime time along pen ni liber than bang sami Monica Milikpi nom birdang ton pen arjoy tha. Karbi ang long da Troxy kebra hiniang deng Bharat Swatin ke longar ni katalon jia phan sigdang bomlo la sopan Difu Government College Pathua klamalong hamren kikim ke ranga sai taklam bomlo. Karbi ang long da Troxy kebra hiniang deng Bharat Swatin ke longar ni katalon jia phan asona sai chepari deng pontang lo. Pining Difu Government College Pathua klamalong si Bharat Swatin ke longar ni mate ke jokar ni talonji. Bharat Swatin ke longar ni katalon along pacheton pen March pas mate ang bang kengkam ka chejar se keta do bomlo lam jir ka tok kachepate lam ke than kachepate arjan ki hi longri kaching honalun la pen karju ke thaka chepate ta doji lam jir ke tok kachepate Difu Gov Boys Higher Secondary School along si doji lam ke than kachepate bangke Assam University Difu campus along si adim kapati puta District Administration pen birta pachetak Than bang atum ke loka charli o somara to phan school lang dun wer nang ji kalite kon ma school long ke thana son antame london pami media ji pusi kipu kapasik lapuson do sita West Karbi ang long chinthong educational block apar lo lapuson school ta dolang class wang weta chok hemle chelang non pura than bang atum kapin khada birta pai ni phai kepar ni pherang ke hundor kropen kadyo sa hemalong birtang pale Labangso School laki rong check English High School henlo kedamta aningkan Bangso School pen HSLC asat lang kitong dun inudvet lataun dun de lasi puthot pining kitong dun thuji lapen school stame regular ki dun jia phan admission and donate lo bom ta non pai chikloan ke school a hem pali dun de pinang pusi kachari begao so pen pherang kyang no chethan So ningkan on metric exam epidem ke non pinning 2019 subject one on dun e subject li copy polo la an ke fail ike neta lo tuition hai hui dam long li kan le pining ka dun thulang ma pinning e dun de na mission and chon ma wa beta chok sa wang we ta chok ha kolo so dang la kolo so master la na pana puke wang we ta chok ge hala tero ma sa tera kopula men minang ram tero manira mane copy subject la na thana ni pana so sa social Mana pining ke school bang we sita chok hi biar lo mana po. Admission and non for ram we chong lo game le chilang ko ma chi. Ante Class ba dun kom. Ante kape ka student tu lang ma bela pining. Pinning pinning 10 abe kon. Nangli nugat lah hadi pulo te. Re nangli nugat nang li pantai school bang nang nelo la pusna pu ma. Bang we chok lo. Kadu we master hal atum bang trok do di. La bang trok atum tar niwang kadu ma. Abe bahin thome do pe seta so subject hala ko ponang than et Sita niwang ki do ke bang ana lo do. ba thom bang La headmaster ke ante do wer ma. do pe one Rong check English High School along athan bang atum sai ka cheklem pabi me birta kat news along paklang de phi AIS pen adima klong alongan kahomri padoda pusi birta long dun alang li kahomri padodam de phi kopi kosontong sai ke deng kapal dodam lo ne chini nun delang ajat sitame methang ka charli o somar phansi class nang dun de ta chok methang hemle lo chelang non pu ke thana than bang atum kon si sai ka cheklem ke mejima lake munthi dun me an pin lo New Delhi along kapado All India Indigenous Writers along Karbi along pen lamet po tok bang Joy Singh tok bi chitong dun Sahitya Academy pen Sominder Khebarim Katalonar ni along pacheton dun si Det Pierong Supi New Delhi Ravindra Bhavan along All India Indigenous Writers Festival pado laso Khebarim tok bang kachetong amai along Karbi along pen lamet po tok bang pherangke Joy Singh tok bi chetong dun alang li Sahitya Academy atum ke phateng adima long palidun si Karbi alamet asyang tok palidun non mom so por phan bir damung to panik snang
Come live, come and test drive Nissan New Stereo India. Visit a nearest dealer at Dhanbi Motors. Authorized dealer of Nissan. 80 Road, Kutikala, opposite number 2 petrol pump, Hypergaon, Nagaon, 782002, Assam. With attractive offers of the month, Micro Active, XVS 50,000, Redigo 15,000, Datsun Go 10,000, Go Plus 10,000, Sunny 50,000. Tarano XLDO special offers up to 2 lakh, along with special offers of for Doctor. Check on the given screen. For more details, contact sales consultant Vishnu Tiso 9365 454415 9954 793905. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্জ জুচ বাইদি বেটো কমলাটো খাইছিলি না আনাৰসৰটো পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্জ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ কাঞ্জ জুচ খাওক জীৱনৰ মজা লওক Kanj Juice. Simonjir Children Park cum picnic spot. A place to visit for sure. The park is filled with eye-catching flowers, some medicinal plants and nursery. A perfect place for your children and family. For more queries, please contact 91014 33731 93652 07012. Simonjir Children Park, Chirikangnet, Ward number 4, Depot, Karbi Anglong. Made like a gun, goes like a bullet. Sun Motors, authorized dealer of Royal Enfield, Rongkelan, near Don Bosco School Lifu, 782460, Assam. Easy finance are available here. Please contact 099 579 88008 or 0789 61 69021. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি এতিয়া আৰু চিন্তা নাই কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্জ ৱাটাৰ বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্জ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব Kanj Water. Atorkimi outlet brings you an amazing items for your kitchen and dining like Hawkins, flasks, Milton, Treo, etc. Along with makeup, cosmetics, and grocery items are also available according to your needs. Atorkimi outlet opposite Langpidahangi Rural Bank, Difu, Karbi Anglong, Assam. Dihinamo Piputot Birta Long Wangtwiglo. Hemtunpi Lumba Jongaklam, Serlong John Difu along Kedo Karbikur Po Maya Hempi along, Pai Ni Pai Sir Keparni, Adapor Pai Cresia Por Malompe, Nihang Putarongkang, Bogajan District Committee, the Pen, Hamren District Committee, Atum Chetong Pet Pen, Maikapa do Birta, Kadnil Sahemalong, Birtang Pale. Karbikur Po Mai Tiripia Mai Mai Puton Sing Be Pengachapan Pupona Mai Long Bogajan District Committee, Karbikur Po Mai, Amai Puken Sing Be, Bogajan District Committee, Karbikur Po Mai Bidisar, Iambari, Robindro Rongpi, Lapen Cyclemra Pereri Sanghotum Chetong Dun. Lapen West Karbi Anglong Hamren District Committee, Karbikur Po Mai Mai Pumen Sing Teron, Habe, Lapen Hamren District Committee, Karbikur Po Mai Long RD Pidun Pen,
nonpuar nianta karjap thiba bangphu Dr. Mohabishnu Tokbi lapenari sang ho tum chetong dun si non ke bang jia por hul Karbi kur pho mai an su sei kangdang thu jia phan chingrung pet pen mai long chingwai si chedon sarpen West Karbi Anglong Karbi kur pho hawara mai keseng patang pon po pusi mai long chingwai pon Borpathar Police Station kapar long kam ke ton ke lang asai khia tumpen home ni aron repen thengpi ke pon kang huwa truck ke nebdun long birta pai pai ni phai ke par ni kat new sai hemalong birta nangle aron repen thengpi ke pon truck number lake BR 11GB 9090 lapen NL 01K8331 pusi pangtheglo lapen truck kate bar bang pho tumamen Mohammed Norsat Alam lapen Muhammad Khairul Sheikh Puta keton kelang asai khia tumpen pachini laban so thengpi Nagaland arong supi Dimapur ben Kolkata ke thondam jia phansi barlo bota keton kelang asai khimate police atum kachini dun deraja Borpathar police atum nebdun cheklo thengpi ke jorkela na hithia long jordam lote sika lak thongke batangka long ka thekputa penangana tumpen ningje nonamat komatong labang so thengpi ke ponlone ahem phu ophan liter lip bomlang truck lapen athengpi ta Borpathar police station along si ponder puta birta long dun Karbi prime time bang ke lapon si kang ton poneglo domi thakme kurwang thu